Moien a wëllkomm bei engem neie Let's Play mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. An exklusiv fir d'Sortie vun den neie Pokémon Spiller maache mir mat iech zesummen Let's Play. A wëllkomm bei Folg Nummer 21. Sou, lescht Kéier si mer sus aus dem Pokémon Center jo erauskomm. Mer ware jo ënnerwee fir, genau wéi et hei ënne steet, Hilf den Entern auf Route 210. Dat heescht, da gi mer och elo dohinner. Na, et reent. Äh, normalerweis hu mer jo géint alleguerten déi dote jo scho gekämpft. Äh, nee, wat? Falschen Dengen. Okay, ja, stimmt. Hei weisen se einfach just e riite Stréch. Dass mer hei de ganzen Detour maachen. Oh, wat dat äh, vläit awer e bëssen ze séier. Ah, dat hate mer en plus schonn, genau. Entweder ass eng Attack physesch oder dat anert. Wéi? Naja, hei si mer dach falsch. Na wat, gi mer einfach mol weider. Ah nee, mir sinn awer richteg. Wéi wann een eis do net zur Kampf erausgefuerdert hätt. Voilà, an hei sinn elo d'Enteranen. Ok, voilà, do elo hu mer grad dank dem Cynthia mat hirer Medizin d'Anton alleguerten hei geheelt. Ah voilà, wann ee vum Cynthia schwätzt. Hm, solle mer wierklech dir de Gefale maachen? Hatt ködert eis u sech just mat deene Pokémon, déi mer kënnen ënnerwee fänken. Dat heescht, sou oder sou géife mer déi fänken. Hm, na komm, mir soen einfach mol jo. Obwuel, wat geschitt wann ech Nee drécken? Ech drécken einfach mol eng Kéier Nee. Okay, wann hatt dann esou schwätzt, da komm. Okay. Dat heescht, hatt gëtt eis einfach en Talisman. Komm, géi op Elisio an Elises an gëff menger Bom en Talisman. Dat ass jo erëm typesch Cynthia. U sech hu mer hei d'Antonen befreit, mee wou geet et heihinner hin? Ah ok, dat heescht vun hei komme mer dann erop an duerno op Elises. Ok, dann... Ah, Ninja. Dat ass en Ninja Trio. Ok, elo hu mer der mol een. Otis, ok. Ah, an och nach direkt de richtege Pokémon gesat. Hm. Ech menge bis mécht och net wierklech grousse Schued. Sou dass mer einfach hei de Chalilos eranhuelen. An domadder ass dat eng ganz séier Saach, wéi gesot. Voilà, eise Pudax krut grad Level 29. Nee. Natürlich, der wäert dann die ganze Zeit elo just Kleinstein setzen. Den ass elo mol Level 26, ech genieren den anere war Level 23. Ah, eise Knospi, Level 25. An als drëtten erëm e Kleinstein. Erëm ee mat Level 23. Okay. War scho witzeg wéi en aus den Hecken erausgesprongen ass. Si mer sécher, wann ech scho seet Trio, dann wäerten déi aner och hei esou ronderëm trëllen. Äh? What? Ah. An da gesi mer hei näischt, oder wéi? Dat fann ech zwar elo, oder ass dat eppes ganz Normales? Es ist immer von dichtem Nebel. Okay, dat heescht, dann ass dat eppes ganz Normales. An wéi solle mär dann erausfanne wéi mer. Ja. Ah, an och nach en Ass-Trainer. Kloer hunn se deen hei elo am Niwwel verstoppt. Cora, da weis eis. Pelkarin? Nee. Was ass dat fir Pokémon? Ah, d'Weiterentwécklung vum... Ja, okay. Schelkarin. Okay. Ech wosst guer net, dass deen esou géif op Däitsch heeschen. Genau. Just Gesiichtsausdréck huet iergendzwéi net zu deem Nein verloren gepasst. Ech, wat, ech gesinn zwar wuel dass hei déi Trape sinn, mee gëtt mer vir, ok nee, ech et géif hei weider goen. Wat, hei schéngt et mer och déi Trapen. An en Trainer. Ah, ja, kloer, erëm en Ass-Trainer. Cool, eisen Expert ass grad Level 30 ginn. An d'Chalelo ass och Level 30. Top! En Onix, ma natierlech. Komm mir wiesselen einfach eriwwer op de Chalelos. Luxtra Level 32. Ja, an da setzt de selwer och e Luxio an. Ähm, wat kéinte mer sou direkt wiesselen? Ah, Entschuldes. Ah ja, nëmme Waasser. Na, da komm mir huelen eise Pampero. Knospi krut grad Level 26. Okay, top. Ah, mega. Eise Chalet das entwéckelt sech grad. Gastrodon. Okay, cool. Okay. Ah ja, stëmmt. Den éischte Moment war ech esou, wat leeft elo mat mengem Bildschierm? Mee jo, mir si hei am Niwwel. Äh. Ok, hei geet dann net méi weider. Erop geet et och net méi weider, da gi mer erof. An en Trainer. Meine massive Muskeln sind nicht nur Show. Ok, dat ass keen, dat ass bestëmmt keen Ass-Trainer, dat ass esou e Karate-Typpchen. Boah, top. Och nach direkt richteg geroden. An eise Pampyro kritt grad Level 33. Oh, dat heescht normalerweis misste mer och net méi wäit ewech si vum Pampyro senger leschter Entwécklung. Ech weess elo net méi, mee si mer bal sécher, esou wäit ewech si mer net méi. Et héiert sech un, als kéinte mer méi weider. Hei och net méi. Hei och net méi. Éierlech gesot, äh. Ech gesinn liicht iergendeppes. Oh Gott, endlech! Oh Gott! Ok, ok, ok. Lo gesi mer mol e bëssen hei vun hei uewen. Ok, den Trainer hu mer awer net gesinn, deen hei ënne war. Angela, Vogelprofi. Dat gëtt elo e ganz séiert Spill. Na top, eise Pudax erreecht och elo grad Level 30. Wirbelwind, ah ma natierlech. Kéints de mer soss domadder hei de ganzen Niwwel ewechwirbelen. Ähm. Ah, stëmmt. Nee, dat, äh, ja, dat ass eng Attack, déi, wéi gesot, géint aner Traineren top. Du kanns Pokémon wiesselen, zemools strategesch gesinn kanns de dann dengem anere Géigner seng Pokémon schonn am Viraus agesinn. Mee awer wann s de fir Pokémon farmen oder sichs oder esou ass dat ganz mies. Problem ass nämlech soubal s dech géifs vertippen an dann, ah erëm en Trainer, an dass de, wéi soll ech soen, du géifs dat drécken, jo dann endet de Kampf, da war et dat. Ah hei erëm esou e klenge Ninja Kid. Voilà, da kënne mer weider goen. Ech weess just net wou. Ech ginn einfach e bëssen op de Kaméidi, dee mer esou héieren, well ech näischt gesinn. An ech hunn näischt bei mer fir. Ech ginn der elo eréischt mol eng Kéier kucken, mee. Ech maache soss iwwerall déi nei ewech, oder wat? Mee awer elo hei. Net dass den Talisman dee mär kruten iergendeppes Spezielles ass. Nee, mer kënnen näischt domadder maachen. Okay. Naja, dann musse mer iergendswéi scheier duerchgoen. Ah. Ech gesi liicht erëm eppes. Déi Trapen hei zu eiser Lénker. Natierlech den Trainer hunn ech erëm net gesinn. Oh, Veteran. Cool Kleedung. Cool. Luxtra elo grad Level 33 krut a probéiert Voltwechsel. Ok, wat ass dat scho méi? Äh, ja. Also sech guer keng domm. Komm, ech tauschen se géint den Donnerschock. Well Bäiss ass net schlecht an Ladevorgang ass och wierklech net schlecht. Voilà, an eise Knospi krut och Level 27. Girafarik, oh! Vun deem hu mer jo nach guer kee gesinn. Dat ass fir mech mat eent vun deenen aussergewéinlechste Pokémon, soen ech elo mol esou. Dann teste mer och déi nei Attack aus, de Voltwechsel, well wéi et schéngt nom Ugrëff wiessele mer eise Pokémon. Okay, an ech kann och net ewech drécken. Okay, cool, cool. Ja, u sech, déi, déi Attack ass da wierklech net schlecht. Maschock. Hm, hm, hm. Gutt Fro, wat wëlle mer do? Ah komm, mer wëllen awer eise Pampyro weiderhin. Maschock ass jo Kampf, dat heescht sou oder sou vill Schued kann en eisem Pampyro jo och net maachen. Voilà. Domadder hu mer dann och dem Veteran säi leschte Pokémon besiegt. An Gastrodon krut grad Level 31. Top. Die Energie der Jugend. Tja. Ok, naja hoffentlech si mer, na ech hat gemengt mir féieren elo gläi, oh Gott, oh wat, Dir wäert laachen, wéi ech mech grad erféiert, well de Bildschirm op eemol esou vun deem Moment, no wat, ech, dat gi mer nach eng Kéier. Oh wat, kuerze Moment kënne mer souguer... Ok, do sinn d'Trape fir erop. Oh wat, net dass hei en Item ass oder sou eppes. Ah nee, just e Géigner. Nee, Pampiro huet eppes fonnt. Tomatobeere. Ok. Naja, da verschwanne mer awer aus dem Niwwel, well ech hunn esou lues d'Box déck hei mat deem Niwwel. Waart, just nach vläit kucken, wat fir Pokémon een hei ka fänken. Géif mech interesséieren, wat fir en Habitat. Ah, e Medite. Ok, ok. Zack, an Xbert, ah nee, Pampyoro Level 34, top. An eisen Xbert Level 31. Naja, mee wéi gesot, aus dem Niwwel eraus. Elises, ok. Schön, schön, schön. Siche mer eis mol eng Kéier d'Duerfplack. Ah, voilà. Na do. Wéi? Wisou vergréissert et? Ok. Gewéinlecherweis gëtt et jo awer ëmmer vergréissert. Wat? Ok, do ass iergendeen dee seet hie géif mat enger Bomm hei dat Ganzt explodéieren. An ja, lebendige Vergangenheit op jiddefalls Elises. Sou aus wéi e Schrein. Ah ok, elo weess ech vu wat hatt schwätzt. Do hei hu mer erëm esou en Team Galactic Rüpel. Ja, da musse mer deenen erëm Manéiere bäibréngen. Dann giff ech soen, gi mer eis elo heelen an dann brénge mer hinne mol eng Kéier bäi, dass een net soll einfach esou eeler Leit hei an engem Duerf nerve kommen. A scho guer net mat enger Drohung, mer sprengen dat ganzt Duerf mat enger Bomm. Dat Team Galactic, wierklech. Oh, ok. Schued. Leider ass scho fäerdeg. Eise Partner Le Réservoir, net vergiessen, 30 Grand Rue an der Galerie Neuberg. An jo, ech hoffen et huet iech gefall. Falls jo natierlech, loosst eis e Like an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Ade!